Ntenga wakabola ntenga ntenga lundumuka ntenga tukana mala ntenga kubakwakanda ntenga ntenga wakabola ntenga ntenga lundumuka ntenga tukana mala ntenga kubakwakanda ntenga ntenga wakabola ntenga ntenga lundumuka ntenga tukana mala ntenga kubakwakanda ntenga ntenga wakabola ntenga ntenga lundumuka ntenga tukana mala ntenga kubakwakanda ntenga. Twasakidila kudi bana betu bonso batulonda kwetu kakujiminyi lelu tudi kunganda njika mu anniversaire wa projet ditunga kimundi mufika kumpala kwa kubangila misela betu twasakidila Apollinaire Tshibaka mwena projet ditunga tumwenda twasakidila bwalu mungambulusha kabidi mu mudimu wa nyundi nyenza bwa kuheta bikuji binena bidi mu mubikila anyi mu invité bwalu mwa betu badisangana bantu bonso bwalu kimbiteketa to bwa kusangisha mitu ya bantu ba mamanya bwalu bamanya tetu balu bwa jimanya mudimu wetu muntu yonso mumanya kaja lusana muntu au usangisha mitu yonso ayi ya mamanya mwani muntu wa kutuchila bikashe muntu wa habwenda na nkuleni memanyi ndisanka bwa chini bwa nyinga kijila chikuji chinena muntu munena wa baluba anyi wa Kongo na shabula babujima kali mwikala wetu wa baluba lelo nanga kijila mokulumpa ndiba mumanya kaji nulekesha bana mitoi bwani nimuteleja bwani bitu twakula nenda nkonku yenu inu tuba bangela nujabonai ani nu partager mission bwani tuvula bwani dijabone kujitwe tubaluba bitu bwalubuko hachi byan mushindo ani wikalulonda kundonga mwa matukons ndino vulija ndonga mwetu kimwa chididito chitungenza ndonga mwa chididito politique chitumunanga tobwalu batu vubambulisha mu politique bakaba tuhomoyi tuvalorize na shemichi eshi tuvalorize byakuja eshi nzubu baluna bitwambulisha mukwa musana na shamubana betu babunyi mbamumanya bakwa ukimba mumanya to mukulumpa wetu awo wetu amukalenga mukulumpa alwe mujiteja kubaba kikaba bakumanya to meme dina dia indi Tshibanda wa Mwela Bujitu prénom wa chrétien pi pi Tshibanda wa Mwela Bujitu ndi tatwendo wa bana basambombo ndini mwene kwa ndena kabanga Françoise atu twakulne ba tuli basombele ku Mputu mu Belgique ku Wavre. Nanku ndi mufundi wa mikanda ndi mulongeshi ndi mwenji wa ma conférence nanku kimundu mufika mwabe bambikile kuti mukalenga be Apollinaire nika we bari bakubikila no make mu matungo makwabo kadi kuni uye koko kwetwanyi memle okay ngaje kweke mundu muye twasakidila mukulumpa tukulomba bwanyi na sho musamba kaja ku français ni chiluba kakwena bwalu to bwalu di international bakwa bantu na batulonda kaji tubata makukumanyina mujina ja pi pi Tshibanda lelu kukasai hanyuma abidi mubinga aben bidi mubito kuma kumya abidi kiwa kukuneko kukatanga bidi mubinga abidi mwanda muteketa kachangaya wile mbala kubasonga bwa chinyi nchivu mubenga mwakwikala kuye kuneko to kadi dia dia ndia kumputu kachivo ni mvumusanga ni nganje kumbuka kwetu to tetu kibavo bihata muno nanta yeno nande kudi gouverneur Kyungu wafwe wewe baye mumvita nankwao kadi mumvita musu udumo ne uyileko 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 meme hanyi bumuvu mufundi wa mikanda et puis mumvu muso bwani mwine mwando vobe twenza mondo mujima amanye mwanda umanye mwanda kimeme kwe ku Belgique. Kadi hanga afika ku Belgique mpindeo kusomba kwinako nchino muhomoyi kwetu kuneko to meme kufunda mikanda un fou noir au pays des blancs meme kufunda mukanda les refoulés du Katanga meme kwenze DVD unene bonso bomona wa ndonde mine miandai donc c'était bwani kaba humoyi bonso bava bajimina to c'était buru ba mbene national baya ndayi kadi badi banwenze bibya juko abunzami na bafuta mwanda na umanyika. C'est comme un journaliste. Hein. Le journaliste, c'est la voix des sans-voix. Oui. Il parle au nom de celui qui ne peut plus parler. Il dit, Belgique a mon péché possibilité ou quoi qui même et depuis que je suis parti, nous avons eu tu bon volume bambani pitch banda mufu katwa katumona we kwenza vidéo tu tu partager we kwa matonjini moi chivuchini meme bakari banshebe misango ibidi misongo kumpala mu Bruxelles tu venais artiste mukwabo mumanyika henda dienda uva kabongo Dieu donné mu jouer mu film le rôle de Lumumba mu film Kampanda kan songo ma wa kafuile sur scène anu bu Molière muntu yene ngai kan naya sur scène mu kabongo du tout hanche ufa kilumu kuyelo kadi ha ilumu Muvua batoka bonso bamana kumanya mukalenge Tshibanda ke utu ne succès, bumvua ne artiste mufu ne eh, Tshibanda anyi? À partir de ce moment là lumu kuyalu. Mpindieu tuetu kudemantir ne to kabongo ke mufuke Tshibanda to. Kadi mona mu ngondo muisambombo wa tshidimu etshi udi muhiteo, meme ne bon nganji kuiya. Kadi hangafike mvua mpingana ku Katanga depuis 27 ans katshia nganyi ntshiyi muanji kuhingana koku to. Nanku mvua ngenza bu l'elephant qui marche sur les œufs parce que badi banyoka badi koku, badi basanka badi koku, je devais faire attention. Heureusement ni pandemie muine udi koku uvuala masque bakuabu bantu ki bena bakumona ni nganyi muine eu to. Kadi meme muakula bakuabu ba reconnaître diyi. Meme ana kuiya muenza mafuku mu tshinsansa mafuku dikumi nya ku Katanga bua kuenza makuabu mafuku ndi mumvua nu lumu luye ne Tshibanda mufu. Meme kukongana kadi mba udi muamba au muyedu à partir de quoi? Kakuena raison nansha umue to, ndi mukeba to tshiena mumanye ne uvua muhendeshe hende lumu alu bua tshinganyi. Nanku bivua bikengesha bantu bikole dans le monde parce que bu mumvua nginya mu danger ku Katanga bobu ne tuvua bamuambile ne asomba kuneku tshiayi kuinangu tshinganyi muananyi bana banyi kudila mukaji kudila balunda banyi kudila. Ke bualu kayi meme ku Katanga badi bantumina mukenji ne mukalenge wetu s'il vous plait enregistrer emission udi udementir muanda au. Ke meme kudem kuenza emission kuhingaja ku Tshinsansa ke bena ku Tshinsansa kuenza bidi en boucle bua ne non ki mufua to ki mufua. Mais en même temps qu'est-ce que je ressens nungu ne ndi mufua ndi ngamba ne ah ah kwetu muntu mukuakuela lufu se kudi ujingila bonne santé. Meme ne meme ntshila nunu mafuku makuabu tudi nenu. Tshina mfa malaba to. Muntu adi akufa. Lufu katuena tulubenga to. Kadi Nzambi mutshidi mumpeshe mafuku a tudi anu nenu ndi mukuate ku mimvumvu. Amen. Amen. Inaho nsokole ku lukonko luvua bangebeja buanyi. Nzambi mu kusamba koko monana ne mukulumpa awo. Umuela ku lukonko bua tshinyi katumunanga ku Kasai to. Pi tshibanda tshikamuenza ntshinyi ku Kasai. Baluba bonso ba banena batudi tuetu bamanye badi mbinganyi ku Kasai. Batu tudi bananga Kasai, tudi bananga Kasai. Ikala bubobu icône yetu ya baluba anyi star yetu ya baluba. Kayi tshintu ku Kasai to. Anu tuetu bantu tshianala balo kuibaka Kasai anyi. Tangila mutu yanku Katanga chaque fois uyuka former bantu Katanga kadi ku Kasai kakuyi tshintu to. Eyo. Udi muandamuna bishi? Ndi ngandamuna ni ku Katanga ndi muye musangu umwe hele tshianana. Donc ye mukala wamene chaque fois uyayi ku Katanga badi bandingidila. Katshia ngaye ndi muye ku Katanga musangu umwe meme kwenza 10 jours. D'accord. Ça c'est la première chose. Réponse mwibidi ngwane meme ndi mwenze mfika nu mu Belgique. Ki musombo mu Belgique ako meji matumanu kwetu. Nansha weni chakudi kumesa nungu mesa muula utangila ukongana ka kadi dibeli ba kwetu mbadi anyi. Umone bintu abi wewe mude wewe. Kabibi kusankisha to c'est de l'égoïsme. Ki même kudi konkani qu'est-ce que je peux faire pour les gens de mon pays? Même ni chacun d'entre nous udi ni henda ari ukwachila. Ki même ni kadi bina bana bari bumbuka kukatanga bari twayi mu chimwangi. Bana abo bari munjira mpinde kumbuji mayi. Ma phénomène avu kumbuji mayi kabe bamanye to bakadi les enfants de la rue benda banyemeku banyemeku. Même kwele mejini mbenzela ko centre de formation. Wa baye muntu amu balonga bu maçon balonga bintu bikwabu bikese dactylographie etc. Même kwasa centre. Donc awe muye kumbuji mayi mu quartier Lusenga ndimo kukebela adresse. Na usanga na bâtiment mwasa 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 balongi badi balonga muntu amu. Hatu a formé bantu pendant 4 générations. Pinde moko udi directeur du non pinde tout le monde l'école primaire. Tout le monde l'école primaire bana badi balonga mwaba bimpe badi kema bakula français. Donc achi mwanda concret undi mwenza kumbuji mayi. Moji tulasa kumbuji mayi. Ndini tulasa kumbuji mayi kadi nchi kwamba to. Chine bu bantu bukwa wenza nunu kukumba kwele kuchituta. Meme ngenje, meme ngenje. Meme chine mwenza nankuto. Bon. Meme musomba mulundo wanyu mukwabo kwasa henda kalasa kubeni chitolo. Me mulunda udi denda musangu udi ngame mukalenge chibanda. Kari we kwasa kalasa no kumbuji mayi kari kwenu mene mene mu musoko wenu. Uboko akalonje bene kayemba mwambala mudi bwansongwanyi. Meme nchivumwele meji kunto kutubwalu nchitunasho manju kuye kuina kuto. Je n'ai jamais été dans mon village. Kari hangambiri bunanko meme kutuma mwaku yanyi anjika indako mu village amu undeja koko. Mwana kuya no mutu yeheba. Ukwate bindi dimbi ukwata antu basomba uye mwaburi basuna mayi ukwata mayi uyeku undeja bintu byenza mwadi. Byo kwenza mwadi. Meme kwangata bindi dimba kuleja bantu. Meme non non, il faut que je fasse quelque chose pour Ce village là. Kadi kubivyo mundeja abe, kundeja ni kudi école primaire. Kadi bana hadi bakija no école primaire bahanyi kwakwe basombeli hanshi bwalu à 12 ans kabina mokwende kafika mulukala bo bakika mm secondaire to. Même ni bon, je vais faire quelque chose. Et j'ai décidé d'ouvrir une première secondaire, une deuxième secondaire, en me disant que l'enfant qui termine la primaire à 12, 13, ou ou à 14, 15, ou du coup, makanda kwenda kufika ni kwenda kola kalabao. Même kutuma équipe. Donc j'ai une efficacité. Même kutuma équipe. Quand mon équipe au mu Mbujimayi, ou yemu mambalamu, wenza quand ou d'installer. Chef wa chanter wanya uyo kumweni ditu ukeba bari fule bakatanga bari bamanya makututa tusholo to tumpe mene mene uyena mu village awo baye bakeba bulaba benza fur tulasa to mash to tushola meme kusumba ciment kabidi ciment mushinga mukolo wari 50 dollars. 50 dollars. Chivuchijimukai 2000. Kukadi plus de 15 ans. Wow. Pinde meme kwasa bâtiment wao udini mishiku isatu meme kwasa ni payotte devant l'école bwana shi directeur ye musuku sombele momo sombele momo. Donc hatur tokule neba ndini kalasa kubena mbalo fikene ki kalasa kasiko tshibande. La preuve est que avant-hier njikija no conférence ya mu imvona ilelu mutur to hatukamu ndimona no bandeje délégation abantu batukudikumi wakumbela ngata parole mukalenga wetu wa meme wetu meme ki chef wa mu musuku wenu. Ah bon? Haji mulwa. Andi mulwa undeshe bantu muchitemene aba mbana benu. Mene yo ni tumvu lumu lwa difike diem. Ki mutu avupile mo kukwesha ma doléance. Nanku ye mo kundomba ni uri mutu ezena mishiku isatu enza kumiko abu isatu bani tukele ni première jusque en sixième. Kadi mwabo uri mianda ikola nyani meme ndi mwakala mu niveau campagne. Eyo. Bari wambulisha bikala habu mu niveau campagne. Bwalu bidi bienseka mu chididi bobu kimba manyeto parce que même ndi ni difficulté lelo. Difficulté difuma kuchinyi. Difuma kufetu wane. Bumundi mwikala artiste. Anyuma kutempete mu ma spectacle. Kacha pandemie wabanga kumputu mbaka andika spectacle ya musal plus de 50 personnes. Donc ni bina batu bakubikira ba no tuyakukubikira hatu tuje sal bantu nkamisambombo. Dibari tuhete hebo hete. Kadi na tukubikira bantu nkamitano anyi kudi transport, kudi hôtel, kudi ça devient dur. Donc turi mu période wa tanjo temporiser non. Mais pendant que la source est en train de se tarir parce que pandémie ou du coco, tout dit une décision à gratuité de l'enseignement. Qui signifie que baledi ni nous venons balomba kumika sina 500 500 500 hein. Bari ko amle tosu ba min to lasin to achana. Achana. Dibari nenu kuhangane minayi, kuhangane yanyi minayi chilumbu chikola. Kadi hadi chilumbu chikola ho, bo benu musokubiye, twenzela kwechi, twenzela kwechi, twenzela kwechi. Nous avons nous langage de sourds. Mais on n'en était pas encore là. Ici, la question que tu m'as posée, c'était qu'est-ce que tu fais pour le Kasaï? Oui. Je réponds avec force. J'ai une école en Mbujimayi. On vient de repeindre. Donc je suis quelqu'un qui entretient des bâtiments. Oui. Ferme école. Ferme école. C'est visible. Très important, oui. Très important. Donc c'est des choses que j'ai fait. Oui. Nanku ye nsonga le monde collaborer nende uduense bili bintu abi. Teleje bimpe. Fika ku chaque fois qu'il fait un bâtiment udu tuenzele bindi dim. Uenze utuenzele bindi dim. Udu tuma bindi dim biabi. He tuku Bruxelles, chaque le 15 août, tout sommeleni chisangilu pour commémorer mvite ivu batu kukatangai. Baluba? Oui, bwani bantu kaba humoito. Mais à l'occasion de cette commémoration là, tout lomba bantu badi benze midimu kuneko, tuleja ibinu junwenze. Même collège. Kadi nyandeja, bantu badi bankongene ka busho nie. Comment se fait-il que, ou mon mutu ameni, comment se fait-il que moi j'ai envoyé aussi de l'argent à ma famille pour dire ah ça écoute tu campagne badi. D'ailleurs tu as l'expérience. Oui, ah, j'ai l'expérience. Ce qui m'a permis de une parole devant les gens, même kubambilene. Alors que je vous dis que les gens sur qui on peut compter chez nous, ça existe. Le problème, c'est de les trouver. Voilà. Eh bien, il y a un projet à l'Okumon. Kadi en rendre même responsable wa bintu biendabi. Même ngambila no équipe wa nyawo. Ni muntu musuka sisi kampani chikansanga mwashil. Ye kai mwasa ndinku signer dika banze ni même ndinku restituer. Voilà. Twenza no nanku Songaluma mwene wanyawu ne ekipe wenda badi bangata mfulanga mibahesha kudi umwe wa kumputu baye ku Chitolo. Chitolo. Baye kwinaku ni bakamwashila batima kadi bafika mwa kwasa batima ukari batuta matafari batuta matafari muntu simumona bakajubiye mikaya mivuala miele nganyawo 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 bulabo bwa nganya Kaka. Eyo bwalu mu luseka lu mu bintu bya mambongo peut-être e mu bulabo bwetu ndi nkwambile ne meme kwambile moko yenye kabalo kukushebeya nyema kuye kwanje kunyema ni bantu bene unyema. Ah, kaka. Unyema uri utwambile mu mwandawo pindi ari batwambile mwandawo muntu mukwabu utwambile to munemu mu Belgique mu kuri muntu mukwabu wakwino kuchitolo ako uvo ku officier hakala uvo officier okala mumu ditungamu udihende ne influence ndayi nukamwambile kibobo kwambila muntu wa muntu chishimbi. Chishimbi udi wa ubikele beno chitolo ni muntu wa muyiku no ashile ekolo wa bana beno wa ulie wabukela bayiku distance lekela yasi kibobo kulekela tetu kwase ekolo awo kiwa kumpala awo muntu mukwabo udi wambile mwakunyanye mwanetu mama wanyu dikumwene ditu eske uri mwakufika ni kwinako bobo kwenza plan kumuhesha makuta mulime kwa kumwene ditu kwasa nzubu kwasa mukwabo mumbuji mai kwashile mukwabo donc wende uyo wende wasi donc lelo yo wo mungambile numukele nchibana ndimusu kwasa mwaba kampanda kale bantu mbabi mfulanga ndi ngamba nene heshe ye yawo udi kwashile nzubu. Voilà. Kabi, donc les gens de confiance ça existe. Kari meme mukola nukongo eto weki mwedi wa nkongo. Kari meme mukonga no bantu ni kari bine bantu bana nkwao bari bamanye makwenza muri uno kuni wona tete bantu abo kiba tubaheta nkwasanya. En tout cas, tudiele lukongo. Twasegidila David Ilunga mu, mu Angleterre banda bunyi lukongo lweba mbienza disanka mukulumpa mwakula malu anji mpetangana nawo matuku 11 mema munje nyi bwakala gérer projet ya bantu ashe 10 mu 10 amu haji wangata équipe bwanu travailler nenda uri ushiya mujimu warugira lusana bya chanana uye kujewe équipe uresir uye ku uresir to benshi ba mujimu bajikoko kadi kulomba anu nzambi bwani uheta bantu bimpa bali bwakwenza mujimu bwali twetu baluba baba twamani katu tubenje ba mujimu to kwetu kukasai katu tubenje ba mujimu to c'est normal mais haju ya mabwa chanana ukenza nanku problème wanyu kweta muntu wa confiance ni kulomba nzambi tulegela bintu bya no papa nanga bakomelanga mbongo bamelanga mbongo na Kinshasa boye boye oh non uli bakumbikila moto wako papa soki natindi mbongo osomelanga parcelle garantie nini okopesanga ok oluka garantie mais moi quand je l'ai fait bafutaka nga ti hani nsomela muntu tshintu katumfuta tu nchenza bwa jinanga bamama babunyi bamanya bantu bantu ngenza nabo midimu bato nafuta combien? Mais non non haji muso tu vas me payer hani mubenga kumfuchito voilà donc haji ani projet mobikila ye okani expérience mbikila mema tutu bikila na tuambulisha bantu bonso anu mudimu amba mushindu nous fonctionner ni mushindu tu fonctionner c'est différent. Tu tout d'abord un tu dis un problème en communication. Non non nous mais tu dis un problème en communication. Alors bigela ku supporter ku booster bantu tout le temps kwenza bwani kasai kashinduluka tu bamani bamani chena ni muntu ku kasai chena nongu moni kagenda kashala anu nanko we kwenza un fou noir au pays des blancs au sale batoka we kubimbisha chiluba. Udi mua kumona muntu uye ku Mputu muikale muana mutekete, mukuabu uye mumane kudia ku mvula. Moi je suis allé à 42 ans. Kadi ari ufika 42 ans, kudi mufumaku ukavu ni passé webe, udi ni ka valise keba. Mu ka valise amu mudi diplome, mu ka valise amu mudi experience professionnelle, mu ka valise amu mudi bintu biukavu muenze, ukavu heba mubanda koku hierarchie mufika muaba kampanda. Kadi ari ufika ku Mputu mpindieu, bakutangila de travers. Hein, ne vous en faites pas, on n'est pas toujours bien accueillis. Hein. Ah bon? Oui, on peut vous dire, mais qu'est-ce que vous venez faire chez nous, restez dans votre pays, etc. Bon, wewe uvua nunku mumane kubanda ku mianzu ufika koka wewe kudiretrouver maintenant au bas de l'échelle. Kadi muaba udi mua kudikoni ka bakwetu meme kwetu bu meme kwetu mvua ngenda mbanda ngenda mbanda ngenda mbanda kadi nyinga afika kuneku nkadi mpweka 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 vi wanyi henda najika nanku wa ngenda mpweka anyi, est-ce que je peux me maintenir au niveau que j'étais déjà ou même monter un peu? Et moi, je suis parti de l'idée que j'avais un bagage que je devais faire valoriser. Je me suis dit que les Européens ne doivent pas penser que nous, on vient prendre pour chez eux. Je voudrais leur dire que nous aussi, on peut leur apporter des choses. Kama rigala batumva se. Voilà, même il doit, je dois. Alors à ce moment-là, j'ai pris des initiatives. Initiative ayi ya kwa abu babrumu kubona ni muntu mutomboka. Bwaluka biene bienzeka nanku. Tumemne. Hanu kala kanu inenza nanku neni kibere bahanga. Nanku mwaba wa Afrika urimo kunulongesha ku bintu bikabo. Un peu comme dans le colloque, on parle du village et de la ville. Kari mwene mu village sudini bintu urimo kulongesha ndi muntu Eyo. bya ville. Kari kari mwene mutoka musomba kwenda. Umona nuko kola nuko watuko untangele nchinga memene meme ndi chibanda wa mwele bujito. Ndi mufika muri tungere bemu ya 4 jours ndi mwikokela moyi bwa umanyi ni muri tungere mukari muntu mwenye mufike kimemeo. Umona mutoka untangila. Ukongene udi ni chintu cha kuhananya meme ni to uri uke kumwandanya meme ni to kari nchinganyi meme ni to ndi muyibwana umanye muri tungere muntu kampana washal bileng washal bileng ngaselo ndunya mutoka mushala uri kongeni mutomboka mwabe memanye muyayewo. Kari umbuka hamwe uye kumwa mwibidi umwana mwibidi hari ukola mwikala ukutangila nikasurire bemika ere mwene ke ni kene choqué. Ujikisha nunku kongeni ah donc soyez le bienvenu monsieur, vous voulez entrer chez moi même ni to. Et peut-être un autre jour ye kwanda mune quand vous voudrez. Ça m'est arrivé. Donc là, ça vous montre que quel que soit l'endroit où vous irez, bamoyi mwibi bari koko, Eyo. bamoyi mwimpa bari koko, bari bakwambile ni umbuka bari koko, bari bakwambile tula kubakishina kumayi bari koko. Muisatu ngamonyi uva curé wabatoka meme ni curé mudi ali mingu tuenze misi di bakaye ni 10 heures meme nange mu misi kari hawenze misi we ba ujikisha banga bano ku benir bantu ni bahatuka umbikela kukumpala kumpesha parole pendant 2 minutes comme ça mutu meme kwenda ngene di présenter kunzu ya bantu ndi ndi présenter mu misa bantu bamanye musangu. Eyo. Ye ni to abika baya kwenza kuneko to meme ni kadisika bine benze kuneko balu nchivu mwanje kuiya sikime mu afikeo kadi ye d'accord mais 2 minutes hein parce que batoka bane ndibera ku perdre to. Kadi nya tufika mu mwine 2 minutes am handi musoma ndi préparer ne kadi à la fin de la messe singa bambile dans 2 minutes nchinga umone bimba misambo mu misambo kadi mu musambo kampanda bari bimba ni laisserons-nous à notre table un peu de place à l'étranger, trouvera-t-il quand il viendra un peu de pain et d'amitié? Et bantu le refrain ne laissons pas mourir la terre. Donc bimba accueille, c'était prévu au champ. Car tu fais comme moment où quand on parole là, on dit j'ai hésité avant de vous parler, mais c'est vous qui m'avez encouragé. Tout à l'heure, vous avez chanté l'étranger. Vous vous êtes demandé s'il trouvera à votre table un peu de pain et d'amitié. Eh ben, je suis là. Y a-t-il un peu de place à votre table pour moi? Umona muntu mpinde wele meji kuchimbi. Nivo wimba nunku ndi présenter moi ba kakesa bikashibidile moi ba. Après miss bonsu bali bi mpindeo. De banganyi mukashe buri kwe bana bwachinyi bashala. Qu'est-ce qu'on peut faire pour vous aider? Mon nom bantu mpindeo par le fait que j'ai ouvert la porte, ils m'ont montré leur cœur. Je vais résumer très vite. Même que sommes Moussoukamo, 23 ans dans ce village-là. Mu 23 ans, pinde bobo, mbamene kuma yimwabe mukalenga chibanda, bari bine kati kati wewe muri mukayi uri wenza. Di bari ubalondele muri mumvu wenza ku Congo. Pinde avec eux, nous ka ndu kon kadi munemu churu mwa kwenza nchinganyi. C'est ainsi que le premier travail que j'ai fait en Belgique, j'ai créé une école de devoirs. Urumumvu mangambene école de devoirs. Bwalu bana bakoka, bari no muledi ubikile ni Christelle, tu viens ici? Kwanda non. Muledi wamene pourquoi non? Moi non, j'ai pas envie. Muledi hende ni c'est comme tu veux. Ah bon? Même naka. Aka eyo ng'education kayi eyo? Havua banyi baye mu tulasa tuenu, bobu kubanga banga kuela hanyi nunku eyo. Ki meme kuambila batoka ne, attention. Quand l'enfant vous dit, je n'ai pas envie, ne lui dites pas c'est comme tu veux. Parce qu'un jour dans la vie, la vie va lui dire non. La vie ne va pas toujours lui dire c'est comme tu veux. Kadi hanu kale nu kanu ba habitué mwana à affronter l'obstacle, que maintenant nous voyons nous a dit mon ou a dit suicider parce qu'il n'a jamais entendu non. Moi habitué à des petits non. Qui même ni je vais créer une école. Kusumbe kusumbe bus munene, c'est pas moi qui achète le bus. Kwenza bibliothèque, kwenza ma banc. Kufunda une école de devoir de cours Saint-Étienne. Bamana ku avertir ma école 11. Dibadi ndinyo mo école pas à telle heure bamana kungindila. Mulongo shudini balongi badi qui n'ont envie de rien. Je sais pas si vous me comprenez. Donc ces enfants qui j'ai pas envie de rien. Ni biamukala skai allez, montez dans mon bus. Dibari mon mwana usanka bo kubwele mu bus parce que dans le bus tout le monde kwenda to kufika mukashi mwa allez, on va étudier ici. Et les enfants aiment ces changements là. Heureusement, j'étais directeur d'école avant d'aller là-bas. Donc, ma matière mine, moi, magne. Algèbre, moi, magne, trigonométrie, moi, magne, physique, mbalongisha, mbalongisha, puis mba, mbahengasha mkalasi. Un jour suivant, tu es moi, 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 bano kulukunanga, dinanga di adi ke, ah, bindi le di école de devoir. Ça, c'est le premier travail que j'ai fait en Belgique. Mais tout ça, pourquoi? Parce que je me suis présenté dans un village, je me suis fait une toute petite place dans ce village, et c'est quand on s'est fait une petite place que même les habitants vont vous dire, ben, qu'est-ce qu'on peut faire, comment collaborer. Kimudi mwanyo wakumpala. Kare mundi mufundi wa mikanda, kufunda mikanda, kufunda mukanda dini dia one un fou noir au pays des blancs. Mukanda kumanyika miaba yonsu, ukadi lelo babikila mu France, mara babikila mu Luxembourg, lelo babikila mu Allemagne, diko mu Slovaquie, diko mu Écosse, babikila ku Martinique, ku Guadeloupe, ku Guyane, ku Canada, ku Polynésie française, ku Nouvelle-Calédonie. J'étais partout. Bantu parce qu'on voit une histoire wa fou noir, fou noir, fou noir. Kadi pinde habangi dimbikila miaba yonsu, qui même kula tellement débordé que mudimu wa mu village même nous fila iru sinchiro mo kwenza ke bitito ki ko engagé muntu mu village au ko ngata mo boanya au pinde o muto ko yemu ngambili qu'est-ce que vous venez faire ici, vous venez manger notre pain? Dis-moi comment non, je viens créer des emplois. Mudimu vous mbanga signato tek mutoka car même ce que vous moenza. Donc ne arrêtez de considérer que nous on vient pour mendier, on vient aussi pour apporter. Na pinde ari basumbe mikanda yanyi. Urumono munya kwenza spectacle ngenza kundekelu ngela musambo mababa toka bima. Kadi diko abson kari mufika on n'a pas beaucoup de temps, il faut raccourcir. Muko raccourcir même ko supprimer musambo. E kele kele. Bintu bijika umona ba mamu bangindilas. Puis nous on était venus pour chanter aussi, on n'était pas venus pour vous écouter tout simplement. Bakari ba kabo mwini musambo au. Badi baye si musambo uri ha CD. CD au suni succès ari kam batokam. Donc kadi nenu bare basomba koneko. Umwana kubindi nimbi batoka bimba changa changa lala changa. Uye ku Nouvelle-Calédonie bantu bimba. Uye ku Guadeloupe ku ba ancien esclave yo mufumba kwetu. Ki bien Afrika uimba nanku umoni biba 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 jula magia. Mais voilà, c'est ça le travail que j'ai fait. Hein. Ide wa kuimbisha batokanu chilubao. Urumona mutu basoma nebe. Mutu afika kungana jego. Kuri bantu baka hani mpite nchingenza attention bari bamfunkune ne munene. Kipichi bando. Kipichi bando. Umona bako abo ni admiration bako abo aka kiyeyo. Bien su binjile muntu ni nsengo. Benzi ni mijile muntu mvuala. Kichole wine. Kaka ngwe yonse. Benzi ni mbijile muntu ni coach mivuala. Binjile muntu mikale extraordinaire. To anu mwini mu simplicité yetu tu dis ni richesse. Amen. Les richesses c'est pas le paraître. Les richesses c'est au niveau des lettres. Na nkumema ni fika kumpala kwa batoka. Ndi mwikale ni confiance ni kwetu kudimianda mimpa idi batoka bo banga telelo idi mo kubambulisha habo. Waluba yayi habo à la dérive. Kariba shi moga ba somba hanshi ndulondela kokuto. Meme ni nenu kada ku television ku television ku television muyuko ansonka uyuko kukabidi. Umwana muntu mukulumpe wewe ni muvobalele mwana no muhelawo. Mwana ni wafu ni nshinga yuko muntu mulusomba kumbelu mukajenda mufu yenka yenda kasha wasomba. Muntu au kadi mufana kudifundile mukanda uri muntu we uchola. Ufunda mukanda ni ameshe chola uteka adresse web ukele ku poste. Bwani un jour facteur akutwajele mukanda au umona ku facteur sinon tu ne vois personne dans la journée. Mais bintu bya nankusubiri bitondana kadi même mokubale jinito kwetu muntu mukulu mpaka no perdre valeur to. Bwana nashe mucho kabishi Naikala musoma nunku bankana bamuentoure ubalondele bya hakala ubembele misambu ubenze nunku nunku kadi hari ubambile nanku de manière théorique kiwewe ne nudi basunduleja exemple anyi Eyo. ubune eyo dibari uba ubenzela ka musambu bakuteleje meme kadi musambu nwand, histoire nwandike danu kayanyi Eyo. to kwetu tuyakuimba eutuma aba ba eusaka aba ba ba, ba répondre nanku ubalongesha nimba namwe aba batoka batuta bikashi basanka bikola bwalu tudi ni bintu. Je vous donne un autre exemple. Oui. Mukalanga abe mukwabu mutoka disama kumukwata ufika mu hopital uvu mukoma tukari tukamutangila numona mpindeni mumavisita awo abungi avo atetu bafika bavo mumanya havo ikwetu kuneko abana babu kayikoko to muntu wa mwana abuye muye umukonkane kadi muntu ekanuni kumutangila bwa shindi uyeme mes enfants ne peuvent pas voir ça, hein? Hani hariba ne peuvent pas voir ça muni muntu kari inconscient matuyo menzu nukuma kuma ordinateur badi ba trouver ni ça les traumatise kari tetu bantu bafika tuvano tuye. Bon, bref, muntu awufuila kari nyaufwa mbamonanu tetu bantu bafika tubambile ni kwetu kakutuma entreprise a pompe funèbre to bena wabu kibadi bamushika muvu muntu omwenzi mulimu kwetu tulekela ayi tetu tumushika monori batoka barekule pinde tetu bantu bafika avo umwana muntu ubwele muchine ni mulangi mulangi mwikala bulabo Eyo. bulabo bufuma kukongo kadi bokwaba bamentu kadi Ba préparer ta. muntu wele bulaba muchine ni mukalenga abeko de fra we wo bili mu 50 kwetu kuva wakwiye kujika munemto we usobola kujikela nobulabo bwa kongo buli mwenzela mudimu kadi mutuli katuyi bantu bakantu kubyanza Eyo. mwakuhingesha kwetu byakola kadi nashikwini kwetu ako mumakutumetu mwabuli muntu mufila badani mwakumujika momo kita a rapporter nzadi bilamba tubitukese bwakafikisha madilo nanku bula bwabo mbo bwebu twabweli mulukita lweba tuli tuteka musheta bukwabu tout asperger sur la tombe pour que wikala enveloppé par cette terre pour laquelle tu as travaillé. Aïe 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 aïe. Umona batoka basamwadi bamene c'est pas vrai ça, bravo les Africains, vous avez des choses à nous apprendre. Nous on est en train de jeter des gens et même incinérer sans aucune cérémonie et là vous, vous nous apprenez la vie. Wamunyi mwabone tudi kuni bintu byakubaleje kwetu kibwalukai. Les contes, c'est notre culture. Dans les contes, c'est et quand on compte, donc le vieux n'est pas... Quand tu peux amener un vieux qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Alors, mais la bibliothèque, qu'est-ce qu'on fait? On va sauver les livres, non? Ben alors quand je deviens vieux, venez autour de moi, je vais raconter et vous allez garder mes histoires. On appelle ça la transmission. Kibidi bintuma, bois, kwikele nabatoka, kuba kulondesha, kuwele misambo. Wetu au Frank Chola wetu, merci pour la petite vidéo. Le monde est vraiment petit. Pichi Banda est un ami au père de mes enfants. C'est lui qui avait animé les mariages de notre fils aîné en 2010 en Belgique. Zambi Atumbishibwa. Mamu Charlotte Kabeya. Eyo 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 kari uri hari kwambile mwanime mariage aho mbwenu kwambile meme mwanene nchinani musombe mbya musala bari bafuta to uruma kumva chibando wetu kwino yokwele kudisanka mufete yetu ayanyi kiwe kuye nanga ufika nunkweo antu mamena kutula kiwe kwenza mwa et puis ndini capacité wa kudiadapter même ufika nchina ngakula n'importe quoi to Eyo. nditangela bantu nditangela bantu. Et comme je suis psychologue de formation, ndimo kumonene ah bakadi badianuye ah bakadi bachidinanya ah ndimo kuwele ni ka histoire bwani bakavu badianuye abo babika kabiri etc. Et je me souviens les jours wa mariage wa mwana awo ngaka basekeshe bikole walu ye tatwendo wa bana awo mulundo wanyi karimu mulundo wanyi mwana muri ye vous computo avant mwana muri uye ne uye ko wanyi mu consultation mkalengo wetu bana aba nchene mwana batumike bimpa ku kukalasa to Kadi- kuri mo kutangila kwanyi parce que nous on consulte les enfants aussi qui ont des difficultés scolaires. Oui. Bana basomba même voilà, je vais vous poser quelques exercices, vous allez faire, ça va me permettre de voir à quel niveau. Chez moi, je kujikja. Moi, je me computer. Pardon monsieur, excusez-moi. Vous êtes l'ami de notre papa? Même oui. Dites-nous un peu. Est-ce qu'il était toujours premier de la classe? Même oui. Même oui. Moi, triste comme tout. Quoi? Ah oui. Non, non, je vais vous expliquer pourquoi. Pourquoi? Moi, moi, ah, d'accord. Et il était triste. Moi, bah, ou même en tant que psychologue, moi, mudi muhanyi wa bumunganga bwa psychologie, wa kusoigner moi ba, ki mwana to wa kusoigner ntatwenda. Diba ndimbikile tatwenda ngame wewe. Udi anu mwana uhanga weni, moi j'étais premier, moi j'étais premier. Kuikala toujours premier premier, udi uécraser mwana. Mwana yonso udi mweneu, udi mua kumva kudisanga bua kumanya ka tatu anyeu kari moto kohende wachijiko. Nangu moto kwa chijiko meme hambu muklasi kampanda, meme kuhanga. Kadi mpanga bobo kungele chibingu. Oh. Bangele chibingu meme ni non. La prochaine fois nangeza makanda. Ki meme kwenza makanda, meme kudoubler. Kadi kachanga doubler. Ni lelu chena mwanzo kuhanga kabidi to. Mwaba udi ulegend udi hebo muntu faillible. Na mwana ye muhanga henda no okay. Ndi mwa kwenza muvu papa mwenza henda, udoubler musangu mwa pindeo ulokwanga ta vitesse de croisière nous dit ujikeje. Kari wikala nini même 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 ah non. Là vous écrasez. Que ce soit la femme, que ce soit l'enfant, on n'aime pas jeu wani muntu bu même même ce qui ka kudi muko abanya nous même. Hein? Ça c'est le paraître. C'est ainsi que quand tu me vois comme ça moi, kichi bande qui même. Eyo. We mu mwene ndi nunkwewo. Seke ngakushiri ko hebo mwaba. Kari Ah. ngikala mwe kala mwenzo nunku. Seke nganga chimwaba yonso. Kari na usombe hebo mwaba kai. Twasakidila tatu Tshibanda. Bana betu hadi pi Tshibanda wakula njuvuluka Kadiombo, Mars Kadiombo. Njuvuluka meme ku Kinshasa, Kadiombo nganga tatu yo mu restaurant. Tubanga kuja ubanga kunsekesha. Tubasomba basatu. Ubanga kunsekesha ti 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 tujikisha kuja. Unganga ta yanani mu boutique, unsumbila Lacoste. Mu boutique. Unsumbila ceinture. Hatufutuikila nenda. Nanga nanga tufutu akula bwa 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 papa Tshibanda. Bishivie weba, bishivie weba. Ma vie wanji nga hetano mukulu mpao. Chemanya to. Zambie mweze luseme myo Belgique ifo ngeze nende mission. Kaji Nzambi utulongolola malu chiji muso chiji Nzambi kuha ni mujuke bakuikala kimuji Nzambi wenza bwanyi wikala. Pi Tshibanda tujikunganda njika. Kunganda njika kudi colloque ulonda mende ya misoko développement wa ditunga. Est-ce que rumo kuikala ku mu village anyi? Est-ce que tetu bonso tunyemena mu ville? Kudi réflexion wa kwenze mwa bao. Kudi bandombo moko kula nambia nang expliquer malaba sur le complexe du villageois. Mwine complexe du villageois, ou bien complexe du villageois, oh, ça cache un autre complexe, le complexe de l'homme de la ville. Wewe mfika muchinsansa, teto abato bikele ni bauta. Bambokatie. Bambokatie. Bamikilista wewe muyikumbutu. Na ngina romo kono muntu, muuja no makaye ni mem nganza za kinoa. Kadinda kumona mwaburi musomba. Ubwele wende uyelo makasa wende kilometre mu ravenu nkwe nkoka ihita. Bakari mifuko ya mifuko imela mela sable bwani nasho vulumunye kaba koka kazu bukabwa kuto utangela kazu ka bidonville hein, mu bidonville wewe ni mufano lumu ndi muchinsansa. Kadibera nanku ndi mo ku préférer kusomba muzu ya bwine ni mukala ngabi musombe mikala munganda njika que mikala muchinsansa. Je suis venu pour discuter autour de ça. Car même wenu uri bamuneo ndi mufunda mikanda ya psychologie inayi destinée aux élèves des humanités. Donc, ari muntu ubwele mukalasi ka 3e, bamene prenez votre livre de psychologie, mwanyi meme kudi bangata. Ari bamene angata mukanda mu 4e, mwanyi meme, mu 5 kwene muntu mukwa uri mufunda mikanda ayi meme kudi mufunda. Idi ni agrément wa ministère, parce que dit règlement, quand vous écrivez, vous envoyez à Kinshasa, il y a une commission qui va juger, qui va regarder. Commission ya mwamene mimpa, on donne un numéro, même que mwene mikanda ayi. Kari mikanda ayi, idi mu Kinshasa, mikanda ayi, idi ku Lubumbashi, idi ku Kisangani, kayena mu Mbujimayi to. Kayena mu Ngandajika to. Bwa chinyi bwalu, kakwene librairie munemu to, kakwene culture wa livre to. Ki hanga afika munemu, meme ni kadi neni bino balongisha ba psychologie ya induleje koko. Ki meme kulongisha débat kumbuka neuf heures kushikisha treize heures. Kubaleje ma chapitre. Basanka. Basanka, kubaleje mo kulongisha, kubaleje, meme kubaleje bintu bionso abi. Ça fait partie de ce que je suis venu faire. Pindeo memo eneo, ndi mulonka bili kalasa kakwabu, kali kakayi kuneko. Tonchinga momo kuri tambisho to. Eyo. Bwa state balo tuta lyama na ngobwa ni wa shaji ngani. To ndi mulonka Ye mwita bantu bonso anyi. Ndi mulonka kalasa kakwabu kali bantu babu nkaba yibamanya. Ukari mono licence wetu sur mumvuni. Je suis licencié en sciences politiques, licencié en psychologie, licencié en ceci. Kari même, hein, ndi licencié en psychologie d'accord. Kali hanga yile kumputu. Kulonka la kwa ndi licencié en sciences des familles et sexualité. Ça veut dire que disomba dia munzubu tatu ni mamu didi ni bilumbu bihita bungi. Lumo kana mamu ni chiji. Kadi tshiji atshi katshina tshifuma ku muanda udi ukudileja ne tshiji ntshiabu nunku to. Tshidi tshikale tshifuma ku muanda mukuabu. Kadi tetu bamanye mua kujingulula mene majimbu awa, umona tatu ne mamba kadi belangana nyima, wewe ukonga ne kadi nyima nuelangidi bua tshinyi? Qu'est-ce qu'on peut faire pour que? Tu vois, ça c'est des choses que je connais. Kudi pratique mukuabu udi babikila ne sadomasochiste. Un sadique, c'est quelqu'un qui éprouve du plaisir quand il fait mal. Un masochiste, c'est quelqu'un qui éprouve du plaisir quand il souffre. Kadi umufika kubatoka, bakwa bafika kadi bobwele mu bintu abo. Badi bangata bintu abo sexualité mwenze bu jeu sexuel. Kadi mwine sexualité jeu sexuel a uri mwa kumona muntu ni yeki patron PDG kadi bufuku mukaji umuelesha à genoux. Ni ni bra ni ni, ni kamfimbu mututa mfimbu allez marcher. Et ndu ndu bukabo. Mais ça, c'est pas des choses que je prône, mais c'est ça le sadomasochisme. Hein. Donc, mais c'est quand même bien de discuter entre nous. Hein? Uri mwana kwetu kwene kuri mwakumana muntu muluma ufika mundeni wanyu mwabana udi musukwelangana nyima bikola kadi ukongene udi ukele nyima bishi ni kadi meme kumukonga dibari ye kubenga kumulomba dibari ye kubenga meme anga mweri nyima se kadi yikele mpindeni mwabana umvu mwabana ukwambile ni mukalenga nenu ndi ba joueur ba football ne kadi hadu bantu ba nayi football numone ni joueur udi unayi bibi nudi basu kumu remplacer kuno wambile ku reserve ni enza ku chauffage réchauffement enza yi réchauffement kiyo kumubweje mu Munene. kadi nenu batatu udi mukhete réchauffement kuvu mu mulendo apo walukile e udi mubiesu bienda mutandele bana ufike ne hiteko Ah. non ça ne se passe pas comme ça Ah. tu vois bintu bya nanku ndiko kumwakuleja kabidi bantu nino tumvangana iko kubimba Eh, yeah. wamunyi musala momo muntu mukwabo wamba ni bua tshinyi badi baconsidere ne kuyeni mwana wa 14 ans c'est une violence sexuelle alors que bama mwetu bavaye kumabaka a 14 ans umvu tshilumbu atshi Nimutenesha. kuni mumvu ni mwanda awu udi ni diakalenga mvu musu kwangata parole meme mwangata parole ndi nyanga bionso Eyo. mwana wa bidimu dikubi ni binayi hikala bintu abi ni bienzeka hakala ndiakulekela eske mwana wa bidimu dikubi nayo kari muntu mukulumpa to nenu batangile bakakoye nenu ba, ba, nos parents à nous tshikondo tshiabo atshi muntu uvuma akuye kwa mulunda wende tuye mon collègue kadi usele mwana wa mulunda wenda kimbu pédophile abutu nabo comment udi usele mwana wa mulunda wenda Bibienzeka kuno kubikona. mais alors, ça, ça, ça ne va pas. Cet enfant a l'âge de tes propres enfants. Tu es le père. Vous coupez le papa. Quand on non papa au kadi ba yeba mpindeo. Ce n'est pas bon. Parce que dibadi, uri mumwe nano intérêt yeba wewe mwina kayeba. Kadi muntu hawe kale wewe ni 50 ans. Wewe kwa kanta mwana abende mkale ni 19 ans. Nufika muchalo. Eh, sibikadi bienze bu. Yeye mwana abende uchidini nzala. Bikele na banga ni entrée. Wewe Wewe mumana kuje to ukari mu ukari ku Muchoka. dessert. Kadi teka ku dessert ne uchiri ku entrée ne nzala yonso. Udi ufu- Kinu kadi nututangana muzu nututangana kuyimumanye bidi bifumu ku chinto bidi bifumu ku décalage awo kakwena harmonie entre wewe ni mwana auto mwana muteketa bidi na bidi jinga kwende kabidi capable to muntu yonso adeteka yawenda mwaba mwina uri makala nenda nanku beba bana bari mulele bamana kukola baye balukile basangana mwina mamwabo au mwikale muteketa kubobu c'est pas normal. Alors nous sommes là pour dénoncer des choses comme ça parce que c'était courant dans la culture des gens des Kasaïens. Kadi bionso kabivoni bimpa to. Uri mumona mudimu ningenzeo, ndi musu kukompare ni wewe. Nyako kumona parfois ku moto, nyako kumona parfois ku ku machine, uye ku kumulaka munkamba, uye ku uye ku uye ku. Kantu mona nanko, kutumwanda mukabidi umvile mu mutu, idi wewe kwene na ito, alors que tu devrais avoir ukari mumenye ni kwambila muntu ni mukelenga wetu ndako kumusoko kampanda etc anu mudiye mu musoko amu tu peux faire un accident de la route. Oui. Kari hawenza accident de la route mukajebo wewe garantie kai udi nendo wani bayanyi wafu nanyi udi un dédommagé personne mwane bowe na yenze bishi. Ça veut donc dire que tetu bari kumputo anu le fait kwani ndingumbuka kwanyi kumbele yaye kumudimu nous avons une assurance qu'on appelle assurance accident. Wani l'accident peut arriver sur le chemin du travail. Il faut une assurance. Bon. Bientôt, bantu kimba manyeto. Tutuenza bua dinanga. Kadi bina badi wenzelabo. Kamere bamona mudimu wanyi mushinga to. Kadi bikele kubumvuje mwini ngumvuje musu. Eyo. Hein? Bwa urumwa urumwa komene ukukongene dikongene kadi imvu mukasha transfora mishala nyi mishala kwetu. Hein? Urumwa uno wangambiri chintu kampanda mwabeo. Oui. Wangambiri ni china cha forage. Kumbu juma chiri mushinkai. 45 000 dollars. Urumwa 45 000 dollars. Oui. Kadi nkonka ni china cha forage kulubu chiri mushinkai. Chiri mushinga kai. 6000 dollars. 6000 dollars? 6000 avec panneau et tout. Tu te rends compte? Kadi muaba ntshilema tshia nganyi? Tshilema tshia mbula matadi. Donc kuneku 40000 awu koko munu mienze bine bungi kayi. Hein? Nangu pene ndi mua kuamba kabidi ne kalasa kamvu mwaso kuambalako. Wewe mukongo mukono kare ngambile tuye mu chiffre. Nkuambile ne aka kalasa aka mishiku isatu en matériaux durable ndi mutula 20000 dollars. Oui. Kare hawu mvono ni kuchinsansa million bunyi kampanda baheshi kampanda wenja nu bâtiment isatu bidi bifila mwadi. Wamene kare kanu nu même avec 20000 je vous fais un bâtiment. Kare bampeshe yonso ashindu ashira musoko mujima. Nous devons réfléchir à ce niveau-là. Tuikaba ita mfumo wa ditunga muluba. Lungenyi kayi ludi mueshi. Meji kayi adi mueshi. Bualu udi utulonda henda ni baluba bakuabu aba batulonda. Uruma tshidi tshinsekesha ntshinganyi? Chef wa ditunga mmumanyi. Tatuende uvua mumanyi. Kadi ndi mua kudikonka ne, Kinu mbikale kunu mukelenge tshibanda mpeshe ku lungenyi muaba kampanda bua tshinyi kinu nkonka? Chef wa ditunga nkadi mumufundile mukanda. Tshina muanji kuheta diandamuna. Kadi mu mukanda amu tshina mulomba mudimu to. Nansha makuta to. Tshiena ndomba tshintu to. Mvua mumuhesha ne lungenyi. Nanku alu ntshiena mua kuamba publiquement to. Kadi ki Secret, mungandamuna secret to. professionnel. Kadi hadi kabayi bangandamuna ngenza hanyi bishi. Nkadi ngenza hanyi muabu. Je suis en train de dire ici que chacun d'entre nous ne doit pas forcément occuper tel poste, tel poste, tel poste. Non, chacun à son niveau. Même, je publie des livres. Moi, je fais des vidéos. Ou carrément, comme tu es dans l'audiovisuel, tu sais très bien que Hariba entend une vidéo ou même, bah, les jeux télévision. Ku Bruxelles, vraiment, que les gens, on appelle ça multiple diffusion. Bah, les gens, 3 semaines, hein, ça rapporte 7000 euros. Kadi kuneko. Badi bele, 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 kimba manye ni Kimba manye ni droit de diffusion Ze idi uji ko ko kuto. kuto. Or, hadi bihitawo. Telefone udila. Tutukumona mwabe. Mukelenge tutukumona mwabe ntumina ko kufulanga udini fulanga ya bungi. Ka nous nous mona chana na fulanga idi fon ko heba ko. Si jamais nous avons un pays de droit. Même weno ndimo ko hitamo ko tukondu mahite ni udi mu poste kampanda. Donc tout ce que nous voulons c'est que le pays soit organisé et nous apportons notre part. Katuena bantu ba chijini même wa kwenza mudimu na bu même poste kampanda to handi mu yasi mu kwenza mudimu. Hein, donc conseil ndi mpesha chef wa ritu ngamwe ikala koko attentif ye mumvo kuni muntu urumana mudimu mwane tumwenze mudimu wa ndokwe wa mwela kunshinga ni mukelenge Apollinaire Chibaka, Ngumvu lumu lwa biri mwenza, ndi nkutanya makumikolo, amwela kunshinga na ngumvu. Ndiko abuye musuku muhesha ko nashaka chintu, Umuhesha. mukadra bwa rumene hawo muhesha irienze mudimu kampani. Wo mumvu nani mukelenge chibanda muku défendre mu journal kampanda parce que baba ba ku critiquer mu kampanda wo ba ku défendre. Wambila kuna secrétaire ne ambila kumukelenge chibanda awo ne ngabadi bive mufunda ngamweri twasakadila. Rien que ça, c'est tout ce qu'on demande. On demande pas autre chose, hein. Twasakidila Julie Wangaja, maman Julie Wangaja mu France, maman Pauline Mujinga mu France, maman Mila Milambo mère Obutu mu France, bangi bejibutu ku bambani. Tetu bamba bwani. Tu tukutumina makota uluwe sale. Uyikile ko ni pi, ayikile ni ba homme d'affaires, ba kwetu kumbujimai. Baluba bajikoku, nashika ba homme d'affaires to bantu bons. A tête kuyikila nabo, aba faire comprendre muji Europe ou fonctionner, muji mushindu kai utuji bwa kwambulusha kwetu, chinchi tu bwa kwenza bani. Katuka tujilanzala tout le temps to. Même ni bon, nganje nyikila nenda ku Kinshasa kabidi bambiki kuji mbuyo wa bilonda, mubanjo wa chendelela utuenda acteur wambi bani badi bwa kweta salle ku campo hotel ku Kinshasa si c'est possible wenza ko ku muyiki ni bantu badi bakuna ku Kinshasa balomba kuna bikola kadi opportunité ao kena ko kuto we mona mu Congo tout forcé bwa kweta ba producteur ani ba sponsor bidi bwa lubukola kibaka mona mundi ntata ni bintu bya nyeko baka bangambulusha baka kabe bangambulusha to baka bintu mbezela midi mu chanana batu mina mikanda yabo chindo masha different Ujimo, mais bwende ye manye ndimwikisha mais tudina bakumbushi mais regardez la souffrance. Meme ninganda munene à partir du moment où ndimumana kufika no mwabeo. Eyo. Koko possibilité okwenza mudimu ndimwitaba. Eyo. Depuis que ndimufika mwabeo ncheno mwenze midimu anu imvu muvile to ngambira nchibaka ne, du moment que je suis là, bantu ba profiter. Merci Apollinaire Chibaka. Toi, ça veut dire. Ndimwenza nani séance de travail avec les Les futurs écrivains, bantu badi bareve mua kufunda mikanda. Oui. Bualu batu batusumbila batutumina nansha mikanda mukulombe ndi muidikisha hanyi ubala uri mwine mumanye tshivu ufunde tshine ntshinganya. Eyo. Donc j'ai fait une séance de formation des futurs écrivains mwabao kuikozi ya psychologie mwabao avant même bwani malaba ngenze chivubambikije. Donc hani fika mu Mbujimayi, j'aurai encore 2 ou 3 jours en Mbujimayi nenu badi organiser am mkalenga jam de telle heure à telle heure udwenze tshinganya uri mwakuya ndingi. La seule chose que je demande, c'est que organisation mwenu même nungamelane chalu shebe nchachi mbenga yebe jakwako hanyi kuja. Eyo. Twasekejela papa Maurice Chikuya, twasekejela Tukwela Mioi, André Kadima, Hôtel Béatrice, merci, papa Félicien Mouleba, Georges Mputu Mukuna, Georges Mputu Mukuna, twasekejela, tudi ni Pitch Banda, Kumbujimai. Mumbujimai, ani kukasa tout un comportement ani. Haji wakula ani wambila muntu wa organiser chibilu. Bwende udi mona makuta mais non. Uba kutuluele na chasal, umujie wa migena besoin ni makuta to ba tu baluba. Ba ku kuesha muntu chikuta. Bitu ba lubuko mushinga wa muntu katu tu ba ba umanya to. Mogulu mpuji d'accord, papa Georges Mputu Mukuna, toi sakijila bikengela bantu banunku bikala batulondela malu. Bwali mema chole memu yomuka bambila kumputu batu basomba no batu. We katu kafika kumputu. Kawe wakakafika kumputu. Muka babe bitu bitu kangambila. Nangu ye ye wakula bantu babitaba. Si bien bu pasteur uyisha ni tu auras l'argent ye ye mulanda. Chakukitaba to? Oh ni kala nungo ka ye na chito mais utuyisha. Mbwalu buko baka mona lelo ba pasteur ba bela tuza kutwa tukola bela bela bintu bya cher parce que au Congo bo muntu kuitaba bikengela wa shukala we wanachi. Même c'est différent ni kumputu. Alors toi c'est de Mokulumpa, vous êtes acteur, vous écrivez aussi des films. Oui. Mais je fais de la bande dessinée aussi. OK. Je fais beaucoup de choses. Hari muntu mwikala no écrivain. Hein. Oui. Biko abo ma ce sont les genres, tu vois. Oui. Je peux faire un roman Oui. et les romans, je les joue sur scène. Oui. Je peux faire un roman et diviser et faire une vidéo, faire des vidéos ou bien faire des bandes dessinées. Qui voit tout le monde parfois un film, hein. Donc on va adapter de telle œuvre d'un tel. Donc à la base c'est les romans. À partir du moment où j'écris des romans, j'ai fait des bandes dessinées, j'ai fait tout ça, je suis capable, oui, même les films aussi. Ok. Si on a des sponsors, des producteurs, on va mieux faire les choses. D'accord. Regardez les Nigériens aujourd'hui, regardez. Ils avancent. Hein. Oui. Ils avancent, ils sont parmi les premiers au monde. La Côte d'Ivoire ouais, est en train de suivre. Oui. Tandis Alors... que tetu, monakache bakanga ba musicien ni kabe yikumputu. Diganga dia bakwatis. Karinya ko bakonga kadi nuri bakanga jile ne ba musicien kabe yibwa shi ban bet. Même s'il y en a qui ont chanté les anciens politiciens, mm -hmm. Or le fait de les empêcher de jouer en Europe, ils n'ont pas de devises. Hein. Ok. Mais tout ça, ça doit finir. Libérafu Papa Wemba. On a fait un grand deuil à Bruxelles dans une salle qui s'appelle Beaux-Arts. Et dans cette salle, on a donné la parole à certaines personnes. À moi, on a donné la parole. Même au Congo Bantuni, nous devons Papa Wemba. C'est bien. Car vous avez 2 semaines plus tôt, nous avons adi nous il est nous nous dire réfléchissons. On ne doit pas bloquer les gens comme ça éternellement. On doit corriger complètement. Non, tenez nous benze bibi. Te tutulanga ni pouvoir a changer. Bana bantu ba jikufa kukivu tout ça et na nous nous tumbisha bina benze bana encore que tu vas bien. Maintenant, si vous voulez jouer ici, tout nous censurer, nous allons nous comme sens wa intérêt au peuple. Ba bumvija ha bumbantu bari no makumva. Kadi wo udi ku Belgique, bantu ba bamba ni baluba mbabakina. Bachi mbakina baluba si. Kudi bisamba bikwa. Baluba mbatukina pour beaucoup de raisons. Raison nchena mfile yonso to mendi ko heshemi kwa mikesa. Uri mumanye ni kwetu kubaluba ku wo musukutangala tulasa to akala kakuva tulasa to abungito kakutu université to na umulubu du obligé mokumbuka kwabo kuye kule wenduka ba université. Or l'expérience a montré que si vous mettez une école ici, hein, l'enfant qui habite là qui uri mu retard alors que uri ku 5 km uri fika à temps. C'est comme ça que ça se passe. Ou te galabantu université bena kasai bumbuka kwa bukula baya kuchinsansa kisangani tsobe ku kisangani Lubumbashi karufika mu auditoire bana mamu kisangani kaba imwina mu bintu abito kinchile meshe toto. Donc nous on a compris un peu plus tôt que kalasa kadi une importance. Bon kadi nous longa nanko ne nous kuje trouver mpile babungi mu ma poste. Nous dire ma poste important, jalousie le ku comment se fait-il que la plupart des directeurs badan bobo. Anyi exemple ngwa mudu mo kufila ngwane. À l'époque coloniale, les blancs pouvaient aller dans toutes les provinces sauf au Kasaï. Oui, c'était considéré comme une zone minière. C'est pour ça que quand tu arrives à Lubumbashi, tu trouves une ville construite par les Européens. Kinshasa, la même chose. Goma, la même chose, partout. Et Mais Mbujimayi, Mbujimayi, non, c'était interdit de venir. Or, nous nous interdit de venir. C'est que n'a investissement, ni bintu bibasa kuruba ONG makwabo. Katuvu makweta to. Nous, on a eu que le père de Scut, etc. Alors, pour pouvoir étudier, on est allé ailleurs. Kutubi amene zolo wende ndangu dari muswasa. Kari tu aturi muswasa, ruka rufika mundene. Mulubo dari muswasa. Kari si vumunge ata tangile kukatanga. Tuvu kukatanga. Mwena katanga ne chibanda wewe chimusuku kumana kabiri mwabeto wangi hachi. Kari uikala kai mungi hata. Nuvuma kumana kubisanja kumputo. To to to. Kari kunumana mwabuka ah odani yeye kubisanja ni yeye. Kari ngenze bishuwe kuvumungi hata. Donc nous on est des mal aimés. Lelo kumbe lukweba udini bana balela. Kari imagine que mwana no mufu. Bana bansheba mwana na wene iyayi nsomba kwanyi bafika mpinde kwe bako hakutuma utuma mwana nshiye nshime hatuka kaleshike ka mwana nshiye webe kwa kode nyenye mulenga bionso anu mwana nshiye kadi hawafu muntu uri ushe mwaba mwebanyi mwana nshiye mwana nshiye kudushala muntu bwalu mwibijele dikenga mwibijele dide mufuba kadi webe vuda nyenye mulenga webe vumikala bionso mikala yeye prince ba muservir kudi mwana nshiye. Donc, quand on fait souffrir quelqu'un, quelque part, on lui donne la force d'aller de l'avant. Or, nous, on nous a tellement haïs qu'on nous a donné la force d'avancer et d'aller de l'avant. Pindeo, toambeko, toambeko, mukana hamu, tudi koko na hamu kabiti. Hauri, umumanye ni wa réussir chintu kampanda, wa huo koko. Kiukaden tuntanyat. Kari, nyakwambele benda katangani bana vet. Kando fshikimunda tuteto aba nansha entre nous. Ruma kumane chibanda wo mwine mwe uri mwana wanganyi wewe eyo ah abika bitu bishika tokuka sai wewe uri mwana wanganyi même donc kadi en même temps kuchi sanso mo muto elombe mubali mukongo di tohenda matum kadi ko tukune nashi kubwana kwine se mbatulonga shakasala uwo chumbo cha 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 kasala kasala sikedi katam muntu nashi yei mubi uwa mene même di chibi chabo. Donc ça c'est pour valoriser, pour dire que même s'il y a des raisons d'être complexé, oui, nous, nous avons un peu cette culture-là, la fierté, et ça c'est bon. Parce que il y a une culture à fierté, hein. Il y a des suicider, je ne me sens pas belle. Oh. Même j'ai pris des kilos en trop, parce que coca, la plus belle c'est celle qui est mince. Okay. Uri mune nawe na meme ni mwana wetekela kudilinda ku Kongo uri hete mulu mana malaba. Waluko tuta mensa tuta mene yewe. Udindi tuberculose anyu udindi sida. Wewe kuri hete chance kuntako. Bomu bushu anya bumfana nkuba mwana bintu abimpa mene mene. Alors, conseil ga yo tu esha tu tu baluba baba ke bakusela batoka. Est-ce que c'est bien wakusela muto tu tu baluba? Diko abudibo mulongi wanyu wabaka mwana mukaji. Muye kumputu badibo mubikele kudi mutoka bwa kumusela. Nanku udi nkongene mulonge shingambile to ngitaba mutokanyi nembe kumande munene itaba muntu uri moyo weba munanga undi uri mwakusoma nende bimpa blanc ou noir ça m'importe peu. Nkari mu mwana muntu ni bana balela eu kusela mutoka eu kusela mutoka eu kusela congolais kadi diba kumabaka onso awo jadi bimenemena nja congolais mwinawo. Muye mwaba ukebe profit muye mwaba ukebe henda kudila muye mwaba mukaje umufutile kalasa ya uji umanya wenzinu ku angatamesu wela ha kudi musambo mukwa ne papa chikaya ndi musambo papa chikaya hey wavuluka hatu mukalasa meme mpana makala mwakukufutile kalasa lelo washikisha kalasa ukadi bakashibonso ambebe wewe. Tu vois, ça c'est aussi une culture. À ce moment-là, c'est pas le fait d'être de nanga nanga bantu ba bambongwa ba kala nchime ba leli ni baribishi bavo bahanga kanemu bahenda mukazi kuhenda ni mamwenda oui kadi achi wawavo kwanye umuntu mufika kadi me mwikala wa uhenda mukazi uhenda ni memu ine tinda mukazi chine nkuita badini ni mwakuita bamutoka ikale mwikala muntu wa kanemu. Donc pour moi c'est pas lié à la peau, c'est lié à l'éducation, c'est lié à ce que vous êtes capable de faire, c'est lié à hein? Tribalisme entre toi et baluba abambe na mutu wa mukuna abambe na chibanda. Meme Kudi bantu bakwa bambenga bua kungambuluisha bua tshinyi? Bualu ndi ngakuila tshisamba kampanda, bualu ndi nanga nangeku, bualu ndi nanga nangeku. Bantu bambenga anu nanku abu. Abo bantu badi kabayi ne meji to. Mutudi bamonangane mu. Meme mukwamile kwetu muaba kampanda mbua kukusituer. Kadi ki mbua kuku exclure to. Abi bijika, biobi kabiyi bijika tuntu kumpala to. Je vous signale que en Europe, quelqu'un qui fait son entreprise, udi besoin ni adjoint. Le critère qu'il va prendre, c'est la rentabilité, la capacité de faire prospérer l'affaire. C'est pas la famille. C'est pas la famille. Si dans la famille, il y a quelqu'un capable de faire ça, ok, Allez, je voilà. le prends. Mais s'il y a quelqu'un de l'extérieur capable de faire prospérer mon entreprise, qui udi wangata. Pourquoi est-ce que tu connais nubanga ni watundundu hanshi ubanga ni watundundu hanshi nanshi bina ba, ba, bantu baturuma kwikila nabo wo mufika no mumbushi mai chino mwanshi kwendekana to wende uprospecte uprospecte uruma kubona muntu mwasa nzubu zubu fika halento uimana mwabaho uye mukwa mwasa to ufika milongo ni 12 uimanyi mwabaho uye fondation uimanyi bidi mudikumi kachi uimanyi na fondation uvuni meja kwenzi bintu abyanyi. Ça veut donc dire qu'au moment où vous avez conçu votre plan, ou une longueur 20 mètres, largeur 16 mètres, ka kari wikala mwenza ku 10 mètres sur 15 nzubu avo bakala mujika plutôt que kuikala ni 15 sur 40 bishala mu mu makunji wo mwine mufana kutula nkinda bintu abishala kabichika bibiye kumpala to bikari banayile mwinamo. Nous devons savoir planifier, devons savoir prévoir, devons savoir, voilà, il y a beaucoup de choses qu'il faut savoir. Tribalisme kakushika to ku Kasai. Bualu hatu tuakula nusangana mu maison civile bantu bayi bayitangana tu baluba kabayi bayitangana tu maison civile. Bibi fika nangu bisi. Twetu bonso tudi baluba ba ku Kasai nimba songa nimba tetela nimba binji nimba tudi ku Kasai. Kayi lusangana kabayi bayitangana tu. Kadi abi mbundu. Hikale benza nanku awu bamanye ni badi badi affaiblir au lieu ya consolider. Hadi benza nanku awu badi bahomoyi ni mwina mwabo udi wawu mvite mvite minene nyidi idi à l'extérieur. Kadi mwa ku remporter mvita ayi an bobu badi teke chintu chimu. Be kadi bo bikale kabayi bumvuangana sika badi ba ouvrir brèche udi bi kubwelele mpindi kudi bakwabo abo. Kwetu kuva hakala we utandisha bana anyi mukajini muluma batanda dia mulolu di kuteka ha ruma kona muntu mukulu mpomwe muntu mukulu ka kabaya kwakula nanku to neno akula nanku ni baloji badi babwelele mu bintu abi. Donc baloji Bishi bwele tuko lelo. voilà badi babwele mu ma dissension e no. Donc, Mukaji chidi njifu jimo ukawela mbile mukaji anje njifu. Ah, nanku abi mbintu bya kubabela meme nchine muhita kubamanyeto kubabela batusomba ni bimpe. Meme ndi mwakufika mwabange nkwela nkokola meme ndi kampanda ndi mwe kukwela moyo kuno washukulekela nkwela no moyo mwine tuikila uri mwakumba kubenga ni uri muyi kukebe chinyi nga uri mukwami ndi muyi kukebe chintu ngani. Par exemple aujourd'hui moi je suis en train de me dire que même ufika mu Belgique lelo ndini carton ya mikanda 10 indi mwakwamba ni mikanda iri mwakufika kwetu mushindu kai yambulishi kubalongi mutu lasa etc. Mais j'espère partir d'ici avec une promesse ferme wananchini à travers Ditunga je peux envoyer les livres naifik ou bien à travers la maison civile ndi mwakutuma mikanda naifik. C'est ça qu'on cherche comme collaboration. Katuene byaku wo mona bantu bikala benzangana nunko mbundu bwabo bamanye ni bidi éphémère bidi benzabo Taf. muntu musko kumpala balekele bya nanku bumvangana. Katwenji ndonga mwana bwa kukeba base anyi bwa kupréparer campagne électorale to yetu ndonga mu mimpa twenza bishala bwa bana batwalela hetu babilonda. Hein? Bwa bantu bakwa balelu bakatu batulonda ni kubene bakulonda muntu kwa mleni chola ntundonde video ye bwa agriculture ni élevage ku Congo ani Kasai katika la wela ku français nangu nzambi muntu ambulisha natuke bakumushindo wa kujunjisha maha bwa ewenza ku français ewenza chiluba bwa ni baluba bikwa bikala balonda baluba kuti baluba bakatanga tunela antu asekijila mundu batulonda nous partager émission tuela Apollinaire Chibaka twasakijila bwa malu onsa di mwenza ni projet ditunga tukwela twasakijila ni musanga ni organisation kuja kulala kunwa kakuyi différence ni chinsansa to bakinwa bina babala bakanga mukana mukulumpa jika ji jwambila Apollinaire Chibaka. Apollinaire Chibaka amanye ni kena kaenda tutudi nenda eyo tutumuta nyama ku mikolo udi ni kantu na mwambulishe udi ni mushindo wa kwenza nunku na mwambulishe mudi mu domaine wa enseignement. Déjà mikanda imvo mwina ndi mushila ye bwalu udi ni bibliothèque bwani bakwabo bari mwa kuyimwene no bibliothèque bendabe sasa hein na nkwanga ayikoka na ntuma ku mikanda mudi ni bibliothèque nangambele bantu bonso Malgré le problème de transport tuikale nende, mais on va se débrouiller pour, hein, renforcer sa bibliothèque pour que bana bikale biya bangate mikanda babala bakangolo lungenye. Kumputu bantu bonso batu makuta kakututukenga to. Bakenga dikema balala ni hamabona. Hein? Kumputu. Hein. Problème ngwani kumputu batoka badi tellement organisé que au lieu wa kusomba kunjele ni ngambulisha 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 bari bakamni sombela nuko bakumbelo bwakabimwene kidi kenga tuka tukelele mukondo. Ah. Bako abantu bono makaya nungu ndi kumputu kumputu kena wenze mudi muto. Hari muntu kayenze mukudimu udi ku aide sociale, tu vois? Bari bamambulisha enda na kwao. Kare aide sociale sebedan ba kibidi bahendishi bahenda bantu. Donc bon sikabene makuta muntu kakudingita. Bon sikabene makuta badi makuta badi benza mudimu. Kare mwene mudimu wao. Wo munkongelelo ni quel est le salaire moyen? Oui. Salaire moyen kumputu 1500 euros. Qui salaire moyen? Kare nkonka ko nzubu ha nundu webish. Nzubu di 1100. Mo kiba kufuta 1500 nzubu henda ufuta uluwe 1100. Dibadi ushaleni kamenai facture ya mai, facture ya mudilu, facture ya assurance ya machine kuyuko keshoto. Kibwalu kai kumputu ba mamu ba mushinga ba bungi badi benze mudimu. Eyo. Or mini mudimu wao bo badi ba uheta bahita tetu. Bwa chinyi bwa luwe wa fikini. Je suis docteur en géographie. Udi besoin de géographie boko. Vous faites que moi je suis licencié en histoire. Personne n'a besoin de votre licence en histoire. Oui. Car yeye mamu, uruma ke mu maison de repos. Mu bumuri batoka bakola kaje bikola, mu maison de repos bari nabu dijinga. Aba ba torchonné, aba ba fila soin ku dibina Très ba bien. ba vieillard aba. Donc les femmes ont plus facile d'avoir du boulot dans la gériatrie en Europe. Et uhenda musomene umwambi uruma kona makashani. Kare boko bahana kona shama journal, ma journaux. Kono ka hane be journaux. Non, moi je suis licencié en géographie. Il y a une géographie que tu as mabe. Na kumwe nunu mapakafu, kani nunu mafuile kuchinyi mafuile kubyana kwao. Ah. Leka leka leka. Ah, réalité. Lelo meme muyanyi kumputu ba kwenze chini. Wewe umufika kumputu. Meme ndi mufika mundibikala mudi YouTube eo. Mikala kayini fulanga to. Oui. Bantu badi bele mejini YouTube ni fulanga. YouTube ka kwena fulanga to. Oui. Kadi muntu ni ma aptitude a mushindwa. Si toi tu viens en Europe, la seule chose que je peux te proposer, ça serait de dire Le ben, cinéma ça va? cinéma, cinéma wa ma série. Oui. Wa nwenze mudimu, kuyuanju ku penser ku diffusion to. Aha. Kadi ma série mama reconnaissait dans la boîte mikala bunyi kampanda. Ah. Ndi ku proposer ça kuma se passe comme télévision. ça. Ah mais oui, parce que eh muto kusoma kama ah uri musuka série ne. Wenze film wa kumpala umpeshe. Tufika mudi sa tutala kumuibidi non, ba acteur kimbi. Ba- Ça les gens n'aiment pas. Hein. OK. Même nkari muye kumu supermarché. Bambi kile bavu besoin nani même. C'est-à-dire parce que quand le supermarché, kari bambi kile mukonze spectacle munena comme pour l'ouverture. Même ne budi bambi kila nganje ko profiter même bakale. Même munu heshe ko collège mwabe anye mvwa anye chilungolongo chako ana muntu mwene mo. Nuri mo kumpesha anyere yo même kile nteka chilungolongo anye. Bari banganda mune d'accord à condition de nous garantir la régularité. Quand on m'a rayon, pile muntu ndi muyo makusomba kaleji nani Chichik. to ndekeke mwanji kuye. Mvume wakusomba kaleji no mubudi mi amusomba vela mudilu mo mu byanyangu. Non. Or ça c'est pas facile de garantir à De garantir, quelqu'un oui. la régularité. Oui. C'est oui. tout ce qu'on demande. Surtout au Congo, régularité ujibwa lubukola. Régularité. Na na ko tuka sai. Jamla muntu ni jingutu mina mikanda malaba. Malaba ya udi divisionnaire gamle to wa benzembo miya e ka kono mshina ko imprimer to. Allez, wo hatuka muntu mubi kujibantu et Et c'est puis comme ça. kumanye mwa ko respecter meba ponctualité. Même nifika mo nifika. Ubona muntu chibanda musukumana nebe mene okay. Ndi très chargé kadi mala ndi mwa ko tedi oui ko 8 heures. Muko ba kwele shinga mene okay oui 9 heures. Muko ba shinga oui ko 11 heures. Nu fika bu fika le jour convenu. Wa 8 heures a oui ko hatuka 9 heures mon le quart. Wa 9 heures mon quart oui oui na njinde la kusenjikishini mwineo. Oui wa midi hatuka 13 heures bidya munango kuyuma kumona mokonzi shintu to. Nango dibadi ukadi lwakho meme nofila kulusensheni ndibe to. Wewe nawe usukari mutoka katuita vaka bidi ma invitation. Non neni kibedi bankenge shene mubenga ma invitation to. C'est pour ça que quand je suis allé à Lubumbashi au mois de juin, ndini famille kuina kubabili famille bantu bangi manyanga nabo. Tu sais ce que j'ai fait? Non. J'ai loué carrément une salle. Kari kuba ile nshinga bo ngafika bavamanya. Nuit a tel jour à telle heure. Bamana kusomba bi adile tete kusoma nabo kude autour de la table. Puis ningenze discours ni chene mwakuya Quoi chacun d'entre vous to. Mais moi meningi chacun d'entre vous, ça va prendre 60 jours. Je suis là pour 10 jours. Dibari hadi badiaho kiwendo kumesika mwanet bishi. Eh wendo Muntu yonso ababwenda bwalu. Ujikisha et tout le monde t'a vu. Ça c'est une organisation.